Bumate bisicini umorni bosajangna bothanai Bijoy Jomatiano mokhang nainani thangai Birganj thanani pulis rong niyago botok laijaka tin goria amchaini lukurok pati mungno kitingai paithago Birganj thana kitingai gerab laika amchaini bului chorai rok phiaba amchaini lukurokni sakao tear gas tei nokha saka guli kokha pulis paithago pati mungni salnai chini yagulo tang sal horo tin goria amchaini bumate bosajangna bothanai Bijoy Jomatiano Russia bari amchaini rongkha Birganj thanani pulis Omorpur amchaini Bijoy Jomatiano romjakmani koktuma khana kheno bini mukhang nainani bagai Krakshalo Birganj thanao phaimani tin goria amchaini lukuro aro sathai klayo laithangnai 22 October salni simi nongni kamajak tongmani ompi tin goria amchaini Rupashwari Jomatiate bisichini umorni busajak Jesudha Rani Jomatia Kamamani salchukuni yagulo paithago maila chara amchaini dumburtimao kufungjang manka bosta bisingo dajak Rupashwari Jomatiani mangkathui Abu Haikeno 2 November salmario haino hai maila chara amchaini dumburtimao kufungjang manka bosta bisingo dajak Jesudha Rani Jomatiani mangkathui pati mungno chaitogui naitongmani yagulo police hawai manka borongno nogni khogui klangmani yagulo butharei dumburtimao khiklai rekha Omorpur amchaini Bijoy Jomatia mungui khoroksa borok hanai Piaba asuk sal nongni khajak tongmani Bijoy Jomatia aboni bagai bono romnani bagai hor sal habao khojak tongmani Birganj thanani pulis Paithago huija koktumani bisingtei tin goria amchaini bumate busajangno butharnai Bijoy Jomatiano Russia bari amchaini rongkha Birganj thanani pulis bono romjangmani koktuma khana kheno thamchi tungjak laika kamini joto lukuro bahaike Rupashwari Jomatiate busajak Jesudha Rani no butharka Bijoy Jomatia mukhang nasigei bono kisa sungnani muchungmani kamini lukuro aboni bagai Krakshalo Birganj thanao phaimani tin goria amchaini kisa sok lukuro Piaba thana bisingo habnani relia borokno Birganj thanani pulis rok aboni bagai Birganj thana buskangko bachawai khadumani phunuk laika amchaini lukurok Piaba abo haijorano kamini lukurokno latha charge khlaika pulis aboni loge loge amchaini burui cherai rokno nasigei tear gas kokha Birganj thanani pulis rok abo bai sago dokhomanka amchaini khoroksa hamjuk tei kisasuk lukurok nai naidi o mangplino bahaike khoroksa hamjukno nasigei tear gas kokha pulis आया था वो जो मर्डर किया था उसका हम लोग शकल देखने के लिए इधर हम लोग मारपीट करने के लिए नहीं आए ठीक है मारपीट करने के लिए नहीं हम लोग भी जानते हैं पुलिस का काम है उन लोगों ने हाथ नहीं दे सकता सुबह हम लोग शकल देखने के लिए आया उसका बावजूद उन लोग देखने के लिए आने के बाद फायरिंग चल रहा है ऐसा ऐसा अरे घटना वैसे बिजय जमातिया माँ बेटी को दोनों को खून कर दिया ये अपना दुम्बर दरिया में खून करके कंबल में बांध के फेंका दिया फिर उनके लिए इसको बिजय जमातिया को आज लाया गया इस अमरपुर पुलिस स्टेशन पे फिर इस बिजय जमातिया को सजा देने का वजह से उसको सुरक्षित कर रहे इधर ये देखिए आप लोग क्या करना चाहते हैं आगे हम लोग यही चाहिए बिजय जमातिया को करीब से करीब सजा दिया जाए इसको जिंदगी मौत दिया जाए उसको फांसी दिया जाए वही मेरा इच्छा है मेरे बहन को बेटी को मार दिया यहाँ पर है कहाँ में देखने का आया काट दिया देखो पूरा यहाँ पर भी है यहाँ पर भी हो गया तो पूरा Abo haikeno tongkhorno ya phawo narangnani bagai pulis ni bkhakte kokjaka kaisa kaini round nokha sakao goli phiaba goli kokjakmani kokno gosinani nailia pulis amchaini lukurongni sungmung tamani bagai kamini lukurongno nasigei tear gas fire khlaika pulis abono toye kotor jungzalo kasajak tabuk Birganj thanani pulis Bureau report Chini Khorang